ne mogu prežaliti što nekim slučajem nije živ sultan Murat. Da odem na Kosovo polje da mu se izvirim. Prvo bih nabrao pune ruke božura i fino ih uvio u trobojku, pa glavom na Vidovdan banuo pred njegov čar. Izvini, padišahu, što ovoliko kasnim. Ko će me razumeti ako ti nećeš? Mnogo si išao ispred svog vremena. Ono što je tebi bilo jasno još onda, ja sam počeo da shvatam tek sada. Sve si nam iskreno i pošteno govorio, ali nisi imao kome. Ko je onda mogao i pomisliti da ćeš ti ispasti pošteniji od svih koji su dolazili posle tebe? Ti nisi osvajao svet, a da niko tvoj ne pogine. Niti si ratovao skriven iz oblaka, nego si došao lično i sve je platio svojom glavom. Nisi me oslobađao, nego porobljavao, niti si me nagonio da te molim da me okupiraš i porabiš. Da sam te poslušao, gde bi mi bio kraj? Što da ne budemo Turci, kad više ni Turci nisu Turci? Kad i Francuze sramota što su Francuzi, i Ruse što su Rusi, i Japance što su Japanci, kamoli da Srbi mogu biti Srbi. Ako sultan i slučajno nije mogao toliko nadživjeti svoje vršnjake, mogao je neko od mlađih, recimo Franz Ferdinand, makar samo toliko da odem u Sarajevo, stanem kod onog mosta, na onoj istoj reci, u one iste stope, na onaj isti dan i dočekam gosta s pljoskom u poljskom cveću. Izvini, carski sine i unuče, sad je kasno za sve, sem za izvinjenje. Ko je tada mogao i pomisliti da ćeš ti ispasti gorostas u odnosu na docnije dolaznike koji dolaze kad god hoće, kao u svoju kuću. Nadvojvoda ipak nije kaplan. Ljutili smo se što si došao na Vidovdan, sad tek vidim da je to nebitno. Da je to dan kao i svaki drugi. Došao si za svoje zlo, a za naše dobro. Oprosti u ime maloletnog GP, koga je zanelo sopstveno ime i prezime. Ali ako ni sultan, ni nadvojvode i pored najbolje volje nisu mogli toliko nadživjeti svoj vek, ako je iko mogao, Firer je mogao. Kad je već toliko volao da živi, šta je to za njega? Makar da ne umre, dok me primi i čuje šta ću mu reći. Znam koliko si zauzeti da imaš posla preko glave, samo sam došao da ti kažem, da znaš da znam i pamtim. Ti nisi zaratio samo sa mnom, niti si bombardovao samo mene, mada si za mene uveo kvotu 100 za jednog. Nje si se pošteno držao, mada si mislio da je malo i 1000, a ovi su ubijali ni zbog jednog. I sve odreda i zajedno. Istina, ja sam prekršio datu reč i pred celim svetom pljunuo te u lice. Niko moj nije podigao ruku na tvoj pozdrav, držeći je pri sebi kao da je uzeta. A oni koji su ti se našli s ruke, bolje su prošli od mene. Uostalom, ti si bio slikar kakav takav i umetnik kakav god. Imao si dara kako bilo i stajao si. Peštefelajem, koliko god da si stavio, ipak si stajao i za toliko nisi žario i palio. I na kraju krajeva ti si se ubio. Što ti svi priznaju.
i daju za pravo. To nije niko učinio posle tebe. A nije da nisu imali razloga novi varvari s atomskim glavama za koje tvoj gas mačikaše.